Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Кыӵе луоз элькунлэн кайталы коньдэтэз, сое дасянэ шаерамы улӥсьёс но пыриськыны быгато. Туннэ асьсэлэсь юанъёссэс сётӥзы мерлыко палатаысь ёзчиос, профсоюз но калык огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс. Туннэ беромыса асьсэлэсь ӧнер нуналзэс пусйизы полициын ужасьёс. Сӥё-дано ужрад Ижысь коркан луэм шуэрес учырен сэрен берлолы кельтэмын вал. Со нуналъёсы 800 котыр полицейскойёс уен-нуналэн ужазы. Кыӵе ужрадъёс пырозы событийной нимам дырпусэ? Календарен тодматон вуоно арнялы чакламын. Но солэсь азьло кивалтӥсьёс тужгес но тунсыко, трос туристъёсты кыскыны быгатӥсь проектъёсын тодматскизы. Кыӵе луоз элькунлэн кайталы коньдэтэз, сое дасянэ шаерамы улӥсьёс но пыриськыны быгато. Та вакытэ ужкагазлэсь ӵектоссэ Кун Кенешлэн сайтысьтыз шедьтыны но ӵектонъёсты кельтыны луэ. Нош туннэ калык кылзонъёс ортчизы. Асьсэлэсь юанъёссэс кивалтэтлы депутатъёслы сётӥзы мерлыко палатаысь ёзчиос, профсоюз но калык огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс. Ужкагазлэн ӵектосэз коньывуон толэзьлэн пумаз удмурт парламентэ вуиз. Али со бордын ялан ужась комиссиос тыршо. Калык кылзонъёсты нуиз парламентлэн тӧроез Алексей Прасолов. Кенешонэ премьер-министр Ярослав Семёнов пыриськиз. Коньдон ужпумъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Станислав Евдокимов люкаськемъёсты бюджетлэн ӵектосэныз тодматӥз. Мукет аръёсын ӵошатыса, вылез коньдэт шӧдскымон висъяськоз, со профицитэн луоз. Мерлыко ужпумъёсты сэрттыны-пертчыны уксё тырмыт висъяськоз. Со дыре ик экономикаысь удысъёслы коньдон миымен ӵошатыса ӧжытгес сётыны чакламын. Элькун азьын сылӥсь бадӟым ужпум — азьвыл аръёсы кун долглэсь быдӟалазэ кулэстон. Соин валче сюлмаськонъёссы вань гурт удысын ужасьёслэн но. Тани дояркаос, механизаторъёс, вообще колхозъёс, ошкоса туннэ шуод ай, соос арен аре умой ужало. Арен аре умой ужало ке, малы медак умой ужасез пе, умой ужасьлы ещё но золгес юрттыны кулэ, со ещё но умойгес ужалоз. А как умой ужаса, допустим, если сокращение луиз ке, адями тоже мар умой ужамлэн пайдаез шуод. Люкаськемъёс бюджетлэсь ӵектоссэ дасясьёслы трос юанъёсын вазиськизы. Соос пӧртэм ужпумъёсын герӟаськемын вал: граждан обществоез азинтонэн, ӧлексоослы ужан интыосты утёнэн, синпелетъёс сярысь сюлмаськонэн но мукет. Ужрадэз ортчытӥсьёс оскытӥзы: калык кылзонъёсын чузъяськем ӵектон-дэмланъёс лыдэ басьтэмын луозы. Куронъёс вань бере, коньдонъя ужкагазэ воштон-ватсанъёс пыӵалозы на. Азьланезлы чаклам ужрадъёс уно. Кылсярысь, культура удысын но. Мон малпасько, элькун правительство валаны кулэ, культуралы туж юрттыны кулэ одно ик, кызьы со лэсьтӥське котькытын дуннеын. Малы ке шуоно, культурный адями, адями, кудӥз тодэ но вала, мар со сыӵе крезьгур, кудӥз ветлэ оперной но балетъя театрэ, пӧртэм концертъёсы, со умой ужаны быгатэ, со вала улонысь троссэ. Бюджетлэн ӵектосэз бордын уж азьланьтӥськоз. Удмурт парламент ужкагазэз нырысетӥ лыдӟемен эскерыны чакла ини 28-тӥ шуркынмонэ. Юлия Александрова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль коркаосы газ пыртоно ӧвӧл. Таӵе ӵектонэн потыны малпало Кун Думаысь депутатъёс Ижын луэм шуэрес учыр бӧрсьы. Та ӵектон кутэмын луиз ке, авариосын но шуэрес учыръёсын герӟаськем югдуръёс ӧжытгес луозы, пусъё та ӵектонэн потэм депутатъёс. Шаерамы электрокужымез гинэ улоназы кутӥсь коркаос туннэ но вань. Со 10 этажлэсь ӝужытгес ӝутэм выль юртъёс. Но мукет коркаосын улӥсьёсты но шуэрес учыръёслэсь утён понна газоанализаторъёсты кутыны кулэ, верало экспертъёс. Туннэ улӥсьёс ас мылкыд каремзыя гинэ соосты пукто. Чурыт куронъёс та пумысен ӧвӧл, но пайдаез бадӟымгес мед луоз шуыса, та приборъёсты огъет выллем ужатоно. Точно со ваньмыз умой мед луоз шуыса, со луыны кулэ квартираын, коридорын, общее имущество кытын. И просто гинэ пуктыны со кулэ, пуктэмын луыны кулэ ӧвӧл, со ещё кыӵе ке но диспетчерский пультэ должен потыны, чтобы отчы информация сюрем бере сразу автоматически мынэ информация организация, отчы «Газпром газораспределение», кудӥз организация со ужъёсын выре, чтобы со сразу мед тодоз и сразу мед лыктоз. Газоанализаторъёсты одно ик кутон сярысь ӵектонэн потоно депутатъёс доры, пусъе Александр Евсеев. Ӵапак та юан бордын соос ужаны малпало матысь дыре. Туннэ беромыса асьсэлэсь ӧнер нуналзэс пусйизы полициын ужасьёс. Сӥё-дано ужрад Ижысь коркан луэм шурес учырен сэрен берлолы кельтэмын вал. Чапак со бордысен кутскиз аслэсьтыз вераськонзэ кунпуш ужъёсъя министр но. Когда было такое, что 120 человек охраняют в праздник место происшествия в республике, место трагедии республиканской, а 650 выехали на 47 ложных вызовов о минировании. Но и к такому вызову мы должны быть готовы. Туэ ортчем сӥё-дано ужрад милицилы 100 ар тырмон улсын ортчиз. Котькудӥз татчы вуэм адями нуналлы быдэ кужымзэ сётэ улонмы кайгуостэк, шим учыръёстэк, йырбыттонъёстэк мед луоз шуыса. Иван Габитов быдэс улонзэ тыршиз Кияса ёрос милициын. Пинал сотрудникъёслы верам пыдэсше, чтобы мед тыршозы быгатэмзыя, кыӵе вань ужпумъёс, соос мед юрттоз, мед быгатозы быдтыны пумысяз. И пенсие потӥзы ке, медам малпалэ, что пенсиын адямиос кӧня ке пуко телевизор азьын. Мед луоз мылкыдзы ужан азьланяз но. Кунпуш ужъёсъя министерствоын ужасьёсты ӟечкылаз но устооссэ пусйиз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Туннэ ик верамын вал, азьпалан эшшо одӥг бадӟым юбилей. Вуоно арын тулыс полицилы 300 ар тырмоз. Нош Владимир Путин «За заслуги перед Отечеством» орденлэн кыкетӥ степенё медаленыз пусйиз «Колос» колхозысь механизаторез. Василий Морозов гурт возёсэз азинтон ужез удысын вормонъёсыз но трос аръёс ӵоже быгатыса но тыршыса ужамез понна данъямын. Ми герӟаським Василий Морозовен телефон пыр. Ужлэсь мон удовольствие басьтӥсько, котькыӵе ужын мед ужалом, хоть кор тыра, хоть плита, хоть блока, хоть силос арак кизисько-а, мед луоз результат, со шумпоттэ, со мар отын. Так мар ужасько шуса ветлоно. Со шумпоттэ, уж со, удовольствие басьтӥсько мон ужлэсь. Нош табере воштӥськонъёс сярысь. Иван Маринин туннэ берпуметӥ нуналзэ энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министрлэсь ужзэ быдэсъяз. Кивалтэтлэн но Элькун тӧролэн пресс-службаяз Иван Маринин ас мылкыд каремезъя кошке шуизы. Ватсалом на, энергетикая, ЖКХ-я но тарифъёсты радъянъя министерство 2014-тӥ арын кылдытэмын. Чапак та арысен ик Иван Маринин соин кивалтӥз. Эгра каргуртын улӥсь выжы калыкъёс пумит адӟем потомтэн каром мылкыдъёссэ шараямез понна янгыше уськытэмын, ивортэ ФСБ-лэн элькун управлениезлэн пресс-службаез. 42 аресъем воргорон интернетысь одӥгаз статья пумын керетон-чынгешон мылкыдъёсты пуромытыны быгатӥсь малпанъёссэ кельтэм. Судлэн пуктэтэзъя воргорон янгыш шуыса лыдъямын но солы условной амалэн 2 ар сётэмын. Удмурт кылэз шаерысь школаосын дышетон, учебникъёсты федерал перечене пыртон ужпумъёс эскерисько Кун Кенешын. Тодады вайтом, Удмуртиын покчи классъёслы дасям но вань эскеронъёс пыр потэм удмурт кылъя учебникъёс нош ик федерал перечене ӧз пыре. Та берпуметӥ вамыш азьын федерал центрын выльысь куронъёс воштӥськизы. Та юанэз сэрттыны басьтӥськизы Кун Кенешын. Ми нимысьтыз али ваньзэ вот со кызьы учебникъёс, алгоритм лэсьтӥськом ведь асьмелы валан понна, мар лэсьтӥське, кызьы лэсьтэмын со луыны кулэ, кытын асьмелэн янгышмы, мар асьмеос депутатъёс кадь лэсьтыны кулэ. Собере тӥни та вот удмурт кылъя нимысьтыз али мон мынӥсько Москвае, луоз отын парламентские слушания радъямын, языковое многообразие шуса, Кун Думаысь депутатъёсын кенешыны, малы ке шуоно, мон малпасько, та юан огазеяны кулэ кадь трос республикаосты, и не со понна, кызьы нюръяськыны, а кызьы асьмелы утиськыны. Кык арня пала гинэ дыр кылемын на ваньбур понна налогъёсты тырыны. Со сярысь ивортэ выт бичанъя федерал ёзэт. Вытъёс сярысь ивортонэн но пусъем быдӟалаенызы гожтэтъёс калыклы кылем толэзе ик ыстэмын вал ни. Но тросэз кие соос ӧз вуэ, ӝожтӥсько адямиос. Зэмзэ ик сыӵе учыръёс трос, герӟаськемын соос интернет пыр ас кабинетсэс усьтэмъёсын. Со налоговой службалэн сайтаз лэсьтӥське. Таяз учыре выть тырон сярысь ивор электрон амалэн гинэ вуэ. Квартира, корка, гараж, музъем, машина яке мукет ваньбур понна вытъёсты нырысетӥ толсурозь тыроно. Ӝегамъёслы пени ватсалозы. Та вытлэсь мозмытэмын пенсие потэмъёс. Кылсярысь, пенсионерлэн кык коркаез яке кык гаражез ке, ас быръемезъя выт со одӥг ваньбурез понна гинэ тыроз. Но корказэ яке гаражзэ со мукет адямиослы сётыса коньдон поттэ ке, соку выт одно ик тыроно луоз. Вуоно арняе Удмуртиын ортчоно тужгес тунсыко ужрадъёсъя дырпусэн календарен тодматон ортчоз. Шараям ӵектосъёс пӧлын рос-прос ужась, азинлыко но трос туристъёсты кыскыны быгатӥсь проектъёс. Календарез дасян вылысь элькун кивалтӥсьёс ортчоно ужрадъёслэн пуштросэнызы тодматскизы ни. Ужрадъёсъя календаре одно ик пыртэмын луоз Кияса ёросысь удмурт культурая огъет. Сыӵе йылпумъянэ вуиз Элькун тӧро Удьяди гуртэ вуыса. Юн но быгатыса кылдытэм эко но этно ӵектос Удмуртилэн но Россилэн палэнысьтыз куноосты пумита. Трос туристъёс вуэмен могӟет но кылдӥз: одӥг коркаын инты уг ни тырмы. Удмурт коркалэн интыез ӧжытгес луэ. Соин ик соослэн вань мылкыдзы паськытатыны сое. Вӧзаз али куашкам юрт вань, бушем, буш со, но солэн вань кузёосыз, со кузёосыз кошкемын палэнэ. И соос вузатэк со юртэн нэм карыны ум быгатӥське. Со мыным но как гуртлэн тӧроезлы кадь шуг-секыт вае, со утялтэмын ӧвӧл, жоб улэ, и тӥни та юртэз уже кутыны быгатысалмы ке, туж умой луысал. Огкыл шедьтон вылысь туннэ куштӥськем коркалэн кузёосыныз али герӟет утчало. Югдур матысь дыре сэрттэмын луоз ни. Ӟеч ужез туризмъя мукет ӵектослэн но. Гракысь Баба Ягалэн резиденцияз федерал программая 1 миллион манет туэ утӥзы, ужан тӥрлыксэс узырмытӥзы. Костюмъёс заказать тӥзы трос, чтоб сказочный геройёс чебергес мед луозы шуыса. Сэре трос музыкальный аппаратъёс басьтэмын, спецэффект мед чебер луоз шуыса. Ӵын поттон же. Ӵын поттон но бен. Сувениръёс мед лэсьтозы шуыса, тоже станокъёс басьтӥзы. Гракын но могӟетъёстэк ужзы уг ортчы. Шуг-секытъёслэсь но дэрилэсь кышкасьтэм автомашинаен туристъёс гинэ выжыкылысь геройёс доры лыктыны дӥсьто. Соин ёросысь туризм бадӟым ыштонъёс адӟе. Элькун кивалтӥсьёс оскыто, сюресэн югдур одно ик тупатскоз. Азинскись, ужась но коньдон поттыны быгатӥсь ӵектосъёс юрттэттэк уз кыле. Учреждениосмы, кудъёсыз ке тунсыко лыктӥсь калыклы. Тани Карамас-Пельга, Тол Бабая Шаркан шуом, татын Баба Яга, Лудорвай, ну, трос ӧвӧл соос. Соин ик мон валамъя, кытын луонлык вань, котькытысь коньдон кыскыса, тӥни та сюлэм шугъяськон точкаосыз кызьы ке но быдтыны, вормыны кулэ асьмелы. Туризмъя тужгес усто ӵектосъёс ужрадъёсын календаре пырозы. Соос вить ӧрлы люкемын: адями но инкуазь, пӧраськон, лулчеберет, спорт но бизнес ужрадъёс. Александр Бекузин, Оксана Худякова, Юрий Егоров, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение 2017» вожвылъяськонлэн финалаз потэм кырӟась Анастасия Иванова «Универвидение» вожвылъяськонэ пыриськоз, ивортэ «Удмуртия» агентство. Вожвылъяськонын студентъёсты кырӟаны быгатэмзэс возьматоно. Туэ со арня пумын Сыктывкарын ортчоз. Анастасия Иванова «Универвидение» вожвылъяськонлы но «Элькуновидениын» быдэстэм кырӟанзэ дася. Кыкетӥез кырӟан — со конкурслэн одӥгез куронэз луэ ӟуч кылын. Вожвылъяськонлэн финалаз потон понна тужгес трос балл люкано. Отчы 10 кырӟасез гинэ быръёзы. Ватсалом на, 2015-тӥ арын егит кырӟась Алина Антонова та вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетозяз вуиз. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Элькунысь спасательёс туннэ ӝытазе чакласькыны куро. Куазез эскерисьёслэн ивортэмзыя, тӧл ӝутскыны но секундскын 15-17 метре пельтыны быгатоз. Соин эскериськоно коркаос рекламаен стендъёс дортӥ ортчыку. Автомашина кузёослы малпаськыса быръёно машинаез уйлы кельтон интызэс. Туннэ ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.